Kuna khwitima rosati masewera mu mzinda wa Blantyre pamene ameya a mzinda amene a Joe Mosman anachita kutengana ndi a deputy yawo kuphatikiza pamenepo ndi kuti ananyamula swarm of councillors a mzinda umene wa Blantyre. Kuchoka pamenepo ndi kuti anakatenga timu uno ya ku Blantyre City Council. Cholinga chawo ndi kuti amapita kukaseka maofesi amene ali ndi masiteletsi oti ali ndi maaliyazi kumeneko, ndi anapita kukatseka maofesi kumeneko. Sanatengereso zoti ofesi kandi yachipani kandi kuti ndi aboma kandi achani, atseka maofesi kumeneko. Ena atokomaza nena kuti tafotokozani bwinobwino kuti muti izikukhala bwanji kwinaku sizimalipira maleti maujeni ndi akuluakulu pangani zitufuwa tiseka apa tiseka tiseka zose ziseka timangokhala kumaona ngati zimafunika madulira ati komanso azimali apa pamakhala taona ni mauzozewa kumalipira kusamalira bwana tulukani mene mutufuwa tisekeseke mukaa kwenye alando dyani ndi vangali pali apa pali apo pali kuse pali apo pali apo pali kuse tulo waso ku warehouse chaende toma kosana nkhani ndona kuti lero pa 10 Machi 2025 ku Blantyre kumeneko timadziwa kale kuti meya ake ndi kuti ndi a Joe Mosman. Ndi a Joe Mosman ambiri wadziwa bwino kuti ndi one of the patriotic people ku Malawi ameneno amakhala akugwira ntchito mozipereka kwambiri, moona mtima nthawi zambiri ambiri timaona bwinobwino amene amagwira ntchito kumeneko. Naho chimene chachitika nchona kuti kumenekoko kuli maofesi ena ake oti ndi aboma, maofesi amenewo ndiyotinso kuli maofesi ena oti ndi achipani, kuliso maofesi ena oti ndi a private. Ndi amenewo ali ndi masiteletsi oti anapangano accumulate ali ndi ndalama zambiri zimaliyazi zoti apereke ku Blantyre City Council. Ndi pa zifukwa za zimenezi anangopita kumeneko kuyamba kumakatseka maofesi amenewo. Ndipo pamene tikuyankhula pano ndi kuti atsekadi tithaso kuona mukafuteji kamene kakuyenda pamenepo pa skini pathupo. Nkhani yake ndi imeneyo, ameya akuiya kwambiri ndi timu yawo kumeneko akuti zibwana sakufuna iwo ali ndi mabills oti apange soti, ali ndi maissues oti apange soti, ndi ndalama zake ndi zimene makosana amenewo akusunga akwena kulipira. Tikaonatu bwinobwino pamenepo ndi kuti anapita ku ofesi ya chipani cha Malawi Congress Party. Ofesi imeneyo aitseka ndithudi pamene tikunena pano ndi kuti aitseka ndi ndalama zoti alipire kumeneko ku Blantyre City Council. Kaya sitikudziwa kuti samalipira chifukwa chani, kamwina chifukwa choti amazitenga kuti anali mboma ndi samalipira pa zifukwa za zimenezo, komano pano pande kuti atseka ofesi imeneyi. Kuchoka pamenepo ndena zapita ku ofesi imene imadziwika zonena kuti Central East African Railways kapena kuti SIA. Ijano imapanga za sitima ija anapitanso kumeneko nawonso ndi ndalama zoti alipire akasekaso ofesi zimenezo. Sanangothera pomwepo anapitanso ku ofesi za boma zimenezo ndi za Malawi Housing Corporation kapena kunena zona kuti MHC. Kumenekonso ndi kuti akaseka ofesi zimenezo. Akuti ino mwazimva zoti ndinu aboma chanchani pano pasile upanga zimenezo tikutseka ofesi zanu, atseka moti pano pasakugwiranso anthu ntchito kumeneko. Kuchoka pamenepo anazapitanso ku ofesi ya private imene imadziwika kuti Pacific Limited, nakonso kumeneko atseka. Tikutitu a Joe Mosman sakugawa kamba. Mukakumbukira bwinobwino mbuyomu ofesi imene ya Pacific Limited anazathandiza to Blantyre City Council kumene ankachitanso kunena zonena kuti iwo ndokondwera kwambiri ndipo ndozipereka kuti athandizire pazochitika za kumenekoko. Ankanena kuti kaya za maplani za nyumba chanchani ma buildings kumenekoko iwo ndozipereka kuti athandizire ndichonga kuti Blantyre City Council ikhale zonena kuti iwire pasogolo. Komanotu sanatenge zimenezo apita kumeneko akaseka ofesi zawo. Ndenotu maofesi amene ali ndi masiteletsi ochuluka ndi ochulukanso maofesi amene otino akwena kusekedwa. Tikhupiranso kuti ambiri mwa iwo atsekedwa tsiku la lero. Akawerengera maofesi amene oti apereke ndalama masiteletsi amenewo ndi kuti akukwana 76 ndi ambiri kwa basi oti alipire ndalama zimenezo. Enatu kumazafunsa kuti ndi ndalama zingati zimene amenewo akwena kuphulira kuchoka kwa ma institutions kandi ma companies amenewo kuti apereke ndalama ku Blantyre City Council. Ndalama zaketu ndi zochuluka kwa basi pafupifupi 9 billion
ndi meneno ikwena kulipiridwa ku Blantyre City Council. Ndicho ngati ma programs awo nawonso kumeneko pachamakhala nawonso ndi ma bills awo chani zofuna kumachita kumeko azilipira kaya ndi kuti pagwiritsa ntchito ndalama zimenezo ndi ndalama zimene akwena kutolera ndi kuti ndi zimenezozo ndithudi. Data imeneyo ndi ya 2025 pamene amafika mu December chaka cha 2025 ndi kuti ma institutions amene akupereka ndalama zimenezo akazitolera zonse kuphatikiza ndi zimenezo zimafika no pa 9 billion. Of course maofesi aboma ngati Malawi Housing Corporation ndalama zimene akuyenera kulipira kumene ku Blantyre City Council ndeti ndi pafupifupi 960 million Malawi kwacha ndi ndalama imene amayenera kulipira ndikuti as of December 2025. Komano tikatsata bwinobwino nkhani awatu a Blantyre City Council sanangofika lero ndi lero kukatseka maofesi amenewa, anaperekatu chenjezo mbuyomu kuwuzatu maofesi amenewa kuti apange seto ma arrears amene ali ndi nawo ku Blantyre City Council ngati satero ndikuti no adzasekedwa maofesi awo. Tikatsatira bwinobwino munali mwezi wa August chaka cha 2025 pamene no Blantyre City Council inazapereka chenjezo kuwuzatu amene wafomale kuwauza kunena zona kuti mukuyenera kupanga seto ndalama zanu tikuwuzani ngati simupereka ma bills amenewo ndati muyembekeze zona kuti kumeneko tidzatseka maofesi else ndikuti nkhani imene tidzayipanga escalate kuzapita no ku High Court. Ndipo ameneno anali Legal Service Director kumene ku Blantyre City Council nthawi imeneyo amene oto anali Mphaso Matandika situzo zoti kadakali komweko komano nthawi imeneyo ndi amene amazawuzano kuchenjeza amene wawa Malawi Housing Corporation kandi kuti asiyawa kandi kuti Pacific wakuachenjeza zonena kuti ngati sapanga comply ku zimene akuyankhulazo ndekuti no formally azapanga drag kuapitisa ku High Court kumene kono ndeti nkumeyaza akapange seize ma properties awo azapasa masiku 30 ngati sakwanisa kupanga zimenezo ndekuti no chimene azachitika the move on kugulisano ma properties amenewo ndi cholinga choti apeze ndalama zawo. So mutha kuona kuti anthu amene wawa ndekuti they had ample time yoti anakatopanga seto ma bills amene wawo komano anasankha kupanga ignore kuyamba mu August 2025 kuzafika pano pa 2026 ndekuti no we're talking about March 10 March ndoti padusa miyezi yochuluka kwambiri anthu amene wasamvanga comply. That's why amene wa Blantyre City Council aona kuti palibe option ina iliyonse than kupita kukatsekano maofesi amenewa. That's why akatseka ndithudi. Komano ena mwina tinapanga chidwi ena sitinachite chidwi ndi zimene zinachitika kumeneko. Komano ena mwina tinachita chidwi ena mwina sitinachite chidwi kunali soto ma standoff kumeneko afternoon ndekuti amene anapita soka mpanga confront munthu wina wake amene apanga business yake kandi kuti kandi agraja kajane ku Blantyre kumweko ena mwina anaona ka footage kameneko ena sinaonere ndati amene amachita makani zinthu zake zinazija zachempulekete tate ndingone awo ka footage kameneko kena kono timalizeni nkhani. Malo awowa atenge magaimoto akayimisa anthu akudandaula so wakonzedwa ndi boma kuti anthu azigwiritsa ntchito. Yes. Mwanimvesesesi kaya munthu ndi otani kaya ndi mphamvu zoti bwanji lamulo limaposa chani mphamvu timacheza tini nthawi kuti timacheza tini nthawi kuti kupanga za ntchito. Ine silipanga za munthu ine silipanga za munthu ndiye munimve ine silipanga za munthu ndimapanga za anthu ndekani umata wati magalimoto awa bwana taonani noka pa munthu wekha kukuona wekha chifukwa zinazizikhazizipamalaa muzikhala kuti inuso mwapanga chitukuko pena pachena chazibwera azichira kuzimba bwana magalimotowa mutosenga magalimoto musundize magalimoto azilowa mkati anthu ababa samaya kola ndaija amwene nthawi naje pamapezeka magalimoto awiri imodzi koma panopo taonani mali kuchokera uko iya isina kuopyeze amwene amwene ase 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 chabwino taona mene zakhalira pamenepo kuona atawa amene akupangira respondi akuyankha mwina make mosakhala bwino kaya akuyankha kumeneko amayankhula chifukwa chinoti ndi mphamvu ya moyo imene imachitisa zimenezo. Komano that's very unfortunate kuti atawa amapanga respondi in that way mwina amapanga respondi potengera kuti amaziwana ndi amenewo ndichoyekeso mwina litatitone bwinobwino mmene amuyankhira mamuzo zoti tiye ndisiye uko zoti anthu kuti maziwana apa pati kupanga za ntchito which is true
komanso tiyamikire kwambiri ameya a John Mosman nkhani amayipanga hando mwapaize kwambiri ine professional way kuti nosanapange offend chifukwa chinoti anali ndi mphamvu ndithu ndimene amapangira react pamenepo mwina akuuza apolisi amene kuti apange escalate kumasanafuna escalate tension china chonse ndithu achipanga hando ine mature way ayi ndithu bravo kumeneko ndikuti no kwa ameya a John Mosman kutheka muli maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo amene alipo mutoforoza comment section kwa mulemekeza so maganizo anzathu seweyo panga like video imeneyi komanso panga subscribe channel imene ja Fox Online News 18 njoti nkhani zapezeka machitika ndati zithaufirani mosavuta.